watwi mano ban thwi manglak. Hathai kotor twi cholaikha. Chini chama cholaikha. Sarkar husiar. Sampati no ban thwi manglak. Rajya Sarkar se, se. Belai khe hambai chini media friends rokno. Tini chwng oro bishes khlai achuklainani mani karon khe tabuk je central government chini oro Saidra Sora tei Champa Sora o kaisa dam khaina nai tongmani. Hwnkhe abo oro jodi no dam khlai khe chini kwbangma khoti wngnai. Karon khe chwng o Saidra o no chwng kwbangma chwng phantok bari khaio, lebu bagan khaio, baksa muya phaiwi phalwi chao, baksa mwkhwng sok kholo. Obo hai khlai kwbangma borok rok o Saidra o no chwng jibika nirbaho khlai tongmani, je aji chwng mai chalai tongmani. Jodi no obo thekhai chini belai khe khoti wngnai. Tei abo simi ya, jodi no oro dam thekhai, a dam ni saka o kwbangma nok tongo poribar, hwnkhe aborok jotono borok uchched mangnai. Hwnkhe jodi no uchched wng thangkhe chwng boro tongwi nai. Hwnkhe chwng bo o Dumbur ni hai, Chakma Ghat ni hai, obo hai kwbangma chini bo jwngjal phainai, chwng tongna jaga kwrwi wngnai, tongna huk kwrwi wngnai, chanani bebosta kwrwi wng thangnai. Aboni bagwi chwng belai khe chwng tini chwng strongly chwng oppose ma khaikha. Chwng obono jetwi phano chwng central government ni aro chwng o kokno chwng sok rwnai, jetwi phano chwng o dam no chwng stop khainai. Aboni bagwi chwng tini salsani chwng sitting demonstration chwng ma achuklaikha. Bwswk poribar tongnai nwng? Ayang bani saka o to chini Belphang para kaisa tongo, hwnkhe ayang Molsom bosti tongo, kwbangma poribar tongo, hwnkhe abo to ang exact sasuk manliya, tamokhe ba borok uchched, borokno uchched khlaijaknai hinwi chwng khwnao, aboni bagwi chwng obono kwrak khaino chwng ma kasu lainai, jahate chini borok rok oroi poroi nangya twi khlaiwi. Saidra twisa kinaro kaibwswk rok kami tong? Saidra kinaro to nok to kwrwi, tamokhe ba chini kwbangma lebu bagan, phantok bari, kisa misa kheto rok bo tongo, hwnkhe aborok nosto wngnai ta jodi no oro dam thekhai. Jodi se obono norok je tini achukmani abo government no gosiya hwnkhe norok andolon khai bahai? Jodi no central government ba state government abono jodi no borok uko khlai tongkhai ba chwng teibo kwrak khaiwi chwng strongly chwng andolon ma khainai, chwng nangkhe lama phano ma kasu lainai, road block phano ma khai lainai, chwng teibo chwngni andolon choli thangnai bwskango. Nini para khe? Ani para Sinai kami. Ani sinimung khai, ani bumung Rup Kumar Rupini, ang tinini o sitting demonstration committee ni ang chairman. Borok jotono o gana gini o je parani borok mang bo phaijak, tei kubun jaga ni bo phaijak. O area ni borok mangno, o Saidra kinaro no kwbangma borok rok ajiwi chalainai o elaka ni borok mangno, romdi Champa Sora ni borok bo tongo, wngkhai chini o Hatai Kotor area ni borok mangno oro tini kuthumjak. Tripura hasteni joto chini media takhuk songno hambai ma rio. Chwng oro je Saidra twi bai Champa twino je dam thana naimani, abo chini bagwi belai khe bipodjonok. Tamni hinkhe obo oro se je yang je Boromura Hatai Kotor je area tongnai rok, oro se jibon japon khaimani joto twi kinara mikitwng kholoi, mikhumsok kholoi, phaloi, muya phaloi, joto jibon japon khaimani jaga oro se. Tai se je Dumbur o agi Dumbur twino je Riyang bosong rokno, Bru bosong rokno je uchched khai rohormani, abo hai khe plan khai chwngno oro Boromura jara padodeso tongnai rokno chwngno uchched khai rohornani borokni plan se obo. Obono chwng kuno motei chwng oro dam khainani chwng borokno sujok ya. Borok obono bondo khai khe chwng kotor chwng taibo andolono chwng nokhnai. Phiya sorkar to sao obo kaisa hamkraini lama hwnwi. Hwnkhe hamkraini lama se hwnkhe norok tangwi achuk lai kha tini? Obo borok hamkraini lama hwnkhe tamokhe borokni o Rani Bazar rogo, Jirania rogo ba o jaga rogo borok thai manble o dam no. Tamokhe chini Boromura area to area thena naiba. Abagwi chini bagwi belai khe bipodjonok chwngno je Bru bosongno Dumbur uchched khaimai khe chwngno jara Boromura area tongnai rok chwngno uchched khaina naima se borokni plan no obo. Chwng obono kuno motei khainani rwglak. Tini 22 August 2022, tini je 10 ta ni simi je tini oro o sitting demonstration chwng khaimani karon wngkha khe omo hai je oro o Saidra Sora, emonki chini Saidra hinwi joto sinio, mane Howrah River ta, hwnkha khe tei kaisa hwnkhe Champa Sora. O kainwi no borok Dombur hai kaisa dam project khaikha. O dam project khaimani yagulo borok oro o swijak tongo, jeta oro o copy chwng nukha, Biplab Deb je phaiwi samani, bini samani mote je oro bo dam khainai tai tourism khainai hinwi bo je samani, a onusare chwng saimankha je oro o bobishoto omo wngkha hwnkhe chini tamo tamo wngnai, chwng omono uansugwi sujiwi chwng uansuk laikha je omo hai hwnkhe le chini projonmo eba ki chini chamung nwngmung chini joto kisu everything, mane bishesh khaiwi chini nitto proyojoniyo jeta chwng protek din manmani, jeta mikhun chok hindi, loti hindi, lemon chwng organic fruit, mane jeta ei Bormura area o, Hatai Kotor area o jotono organic fruit. O organic fruit chwng masa yangnai, tei chwng oro chas bas khaiwi chwng phantok bari khaio, mikhwthwng khaio, emonki oro o 1000 minimum protek din o Hatai Kotor area o phaiya wngkha hwnkhe mairung phano kwrwi. Oro bol phaksa twlang khe, wak phaksa twlang khe oro o borok mai khuraki wng thango chanani bagwi. Hwnkha hwnkhe omono judi theka hwnkhe chwng to twi yogwi to thangmaya, biyang thangnai. Omoni 25 meter height kolok hwnkha hwnkhe 25 kilometer wngkha hwnkhe o obostha o chini tamo obostha wngnai? Amo simi bo ya, oro o judi dam theka hwnkha hwnkhe chini o Chandra Sadhu area o obo to twi kinaro se tongo, obo judi bai phaikha hwnkha hwnkhe chwng jotono thwibainai. Omoni bagwino Champa Sora bo haino twio nongkhor khe se bongni mai jotono nugwi tongo, muya phaiwi tubukha hwnkhe se omo phalwi se mairung mai chanani. Omswk obostha o tongma jaga o se judi oro twi theka hwnkhe oro o tai chwng biyang thanai. Tai oro o sao borok, oroni norok ma kutulnai, oroni norok uchched mangnai, jaga sorok di, chwng oro dam thenani hinwi sao. Tamni bagwi chwng chini hano saruknani? Tamni bagwi? Ani proshno khe omo se, ang government no swngna muchungo, chini tamo onnai tong, chini tamo oprad tong, je chwng oro tongmani nini tamo muksu? Ani mote wngkha hwnkhe norok uansukna nango, chini bagwi uansukgra di puila. Chwng thangkhe se, borok tongkhe se joto tongnai, borok kwrwi hwnkhe tamo wngnai ba? Omoni bagwino Champa o nai nai di, Champani borok rok, borokno agi norok bisingo hinwi tubui phaikha, a tubuma jagao borokno uchched khai se tabuk kutul di hinwi se dam thena naio. Hwnkhe chwng bahai khe sojjo khainai? Omoni bagwino chwng joto Hatai Kotor area ni 14 ta para chwng miliwi chwng tini oro o protest khainani nangkha. Tamni hwnkha hwnkhe chwng sai mano, Dombur o nukkhna norok, a din muitu tongkhna, Dombur project khaimani yagulo chini borok rok oroi poroi nangwi Mizoram o sogwikha, Mizoram ni taisa borokno soronarthi hinjakkha. Chwng o hani bwsangwi se chwng tabuk soronarthi wngnani baidho wngo. Tamni karon chini tamo onnai tong? Chwng ki soronarthi wngnani muchungo? Wngwi maya. Omoni bagwino ang khe sao, chwng jotono naio, o dam je twi phano stop, tai verification tabuk khai tongmani, borok boddo khaina wngthung, boddo khaiya wngkha hwnkhe, poroborti somoyo, kunu somoyo, kunu gotona ba somosya wngkha hwnkhe, aboni dayi chwng glak, government dayi wngnai. Kunu karone gotona wngkha hwnkhe, chwngno dusar rwui manglak. Oro joto area ni borok naio, oro kebo ta wngthung, tai khlaibo manglak, abo chini strongly oppose chwng protest khai obo. Koita jora tini sitting demonstration khainai? Tini ni sitting demonstration hwnkha khe chwng 10 ta to 2 ta chwng SDM no nasingnai, nasingwi jodi SDM phaiya hwnkha khe, aroni kebo phano phaiya hwnkha khe chwng baidho wngnai, wngya khe chwng lama phano ma nongkhornai. Jodi SDM phaiya hwnkhe 2 ta porjonto chwng nasingwi chwng lama o nongkhornani tei road blockade khainani baidho wngnai, baun abo government ni dayi wngnai, abo chini ya. Chwng to permission nawi no chwng oro o sitting demonstration khaio. Abo bongni thani no copy tongo, borok no nuknai. Tamoni bagwi mo hai khe aswk nang? Oko Saidra thena naimani, aboni bai chwng achukmani. Obono chwng twi theriyanwi asamata. Norok hwnkha khe Saidra themani aboni birodhi da khai tong na bomo hai? Birodhi khai, Saidra thena naimani birodhi khai tongo chwng. Norok ni oro omo hai khe Saidra theka hwnkhe nokni tam tamo osubida rok phai? Chwng ba osubida wngnai ta, chwng ba thwibai nai ta, ma chaya ma nwngya. Chwng ba haino ma tongya, haino bikra mai ma chaya tongkho, tai obono khlai khe chwng taibo mai ma chaya chwng thwibai sinai. Saidra ni bumung tamo? Ma swkang Saidra. Saidra hwno ko. Ang khe uyang Emmanuel para ni ta. Oro tamni bagwi bo hai khe aswk. O Champa ban thana naimani omo chwng bondo ma khainai, hwnkhe chini ang thanani case tongnai, problem phainai. Chini borok rok kwbangma somosya phainai, hwnkhe khai chai manai chini borok. Aji tongmani aji maya thangnai, income kwrwi thangnai. Yoni bagwi chwng dabi bondo ma khainai. O Saidrani kinaro toma toma kami rok bo tongo. Kwbangma hwnkhe khaijak rok tongo, hwnkhe omo jodi ban thena hwnkhe chini bagwi hamya wngma. Emne 600-700 poribar wngmano total. Kamini bumung tamo tongo? Chini kami Nareng, Khamti, omo hai. আজকে আইছি আমরা বড়মুড়া ব্রিজ বানাইবো, এটার লাগি আমরা আন্দোলন করি আর কি। এখানে যদি ড্যামটা বানায়, আপনার কি কি প্রবলেম? হ্যাঁ? এইটা বানাইলে তো আমরা সবাই অসুবিধা হইব। আমরা পাহাড়ে কি করিয়া খামু? কিরকম, কিরকম অসুবিধা হইব? হ্যাঁ? কিরকম অসুবিধা হইব? কিরকম বলতে আমরা কৃষি যে করি, কৃষি উৎপাদন করি, এখান তো সব আমরা খাদ্যপত্র আইয়ে। এই বড়মুড়া যদি বা ব্রিজ বানাইলে আমরা সব দিকে অসুবিধা, আমরা সব মরবো, পাহাড়ি ট্রাইবেল আমরা। আচ্ছা, আপনারা চাই না যে এখানে ড্যামটা বানায়? হ্যাঁ? আপনারা চাই না যে এখানে ড্যামটা বানায়? এখানে বানানোর হইলে আমরা বাধা দিতে আছি, ওখানে এখানে বানাইতে পারতো না।